гӀадал мугӀруца жаниб бачараб, гъваридал кӀкӀалабаз сангар тӀамураб, тӀогьол байдабаца берцин гьабураб, дие мун бокьула, дир ракь, Дагъистан. Это слова великой народной поэтессы Фазу Гамзатовны Алиевой. Этот год у нас посвящён 90-летию со дня рождения Фазу Гамзатовны. И, конечно же, к этой дате приурочено множество мероприятий и в Республике Дагестан, и у нас в районе. Когда я была ещё школьницей, мне довелось встретиться с Фазу Гамзатовной. Просто мой дядя жил по соседству с Фазу, и летними вечерами частенько прогуливались по площади имени Ленина. И она рассказывала в беседе о своих школьных годах. Она была ещё и одноклассницей моей мамы. И рассказывала о своих одноклассницах, одноклассниках, рассказывала, какая была жизнь, как учились они в этой школе. И всё это оставило просто такой неизгладимый след в моей памяти, что довелось воочию с ней встретиться, беседовать, слушать её. И ещё я здесь хотела бы сказать о том, что однажды, поехав на лечение в Железноводск, я встретилась, наша семья познакомилась с другой семьёй. Эта семья была из Сибири, сибиряки были. И в разговоре за столом взрослый человек начал читать стихи Фазу Гамзатовны Алиевой. И когда он сказал, что у них дома эта книга является настольной книгой, и что к творчеству Фазу Гамзатовны его приобщила его супруга, и она очень любит её стихи, и вся семья эти стихи знает наизусть. Меня это так затронуло, что я сама уже, вернувшись оттуда, вернувшись из Железноводска, взяла в руки сборник стихов Фазу Гамзатовны и заново начала перечитывать уже знакомые мне произведения. Да, наш район очень богат творческими людьми, и поэтому, наверное, мы не очень часто возвращаемся к их воспеванию. А вот опять-таки судьба забросила меня в другой район, район Цумадинский, и там один поэт Магомед Шамхалов. И когда я увидела столько мероприятий, связанных с этим именем, они проводят в районе, меня это до глубины души затронуло. И я думала, почему каждый день мы в районе не посвящаем вот таким великим творческим людям. У нас такая красивая природа, такой красивый край. Наверное, таким великим людям, наверное, как раз-таки нужен вот такой воздух, вот такая природа, вот такие люди вокруг. И здесь другими они родиться, наверное, не могли. Я хочу сказать спасибо всем тем, кто сегодня пришёл сюда, на этот конкурс. Вы все сегодня победители. Вы все старались, выучили произведения. То, что выучили в этом возрасте, это всё останется в вашей памяти навсегда. И это очень полезная информация. И я желаю, чтобы такой полезной информации у вас было довольно-таки много. Успехов вам! Сегодня дагестанскую литературу нельзя представить без имени Фазу Гамзатовны Алиевой. Она стала человеком мира, олицетворяя собой гордый, мужественный и прекрасный образ женщины-горы, способной выдержать любые испытания во благо Дагестана, России, способной выдержать и каждого отдельного человека. Это женщина из народа, с жизнью которой связана целая эпоха в истории дагестанской литературы. В её творчестве отразилась история духа и нрав народа, а созданные ею произведения в немалой степени повлияли на наше национальное самосознание. В этом году исполняется 90 лет со дня рождения народной поэтессы, одарённая личность, человек, который внёс большой вклад в развитие дагестанской и российской литературы, произведения которой переведены на 68 языков. Кавалер двух орденов «Знак почёта», ордена Дружбы народов и «Заслуги перед Отечеством» третьей и четвёртой степени, ордена Святого Апостола Андрея Первозванного и других наград. Сейчас я хочу слово предоставить Османовой Патимат Османовне, филологу Тлайлухской СОЖ. Она скажет несколько слов. Я вас всех приветствую в этом зале. Действительно, сегодняшний это наш праздник, он большой праздник для всех. Я не была готова, просто здесь, думаю, скажу несколько слов. Поздравлю нас всех, нас. Я вообще-то очень горжусь нашими вот поэтами. Вот когда был юбилей нашего Абасил Магомеда в Доме культуры у нас здесь, в райцентре, Абдулатипов сказал, что вы, говорит, хунзахцы, не только вот плато, вот ханов, вы, говорит, ещё и у вас царство поэтов. Вот представляете, действительно, я своим детям тоже говорю, вот плато, смотрите, говорю, такие маленькие селения рядом. И вот народная поэтесса из села Гиничот Фазу Гамзатовна Алиева. Вот в одном маленьком таком же селении всемирно известные тоже отец с сыном, такие поэты. А сколько у нас, говорю, в каждом у нас на плато, у каждого селения есть свои такие знаменитые поэты и писатели. Конечно, мы должны гордиться ими и знать наш родной аварский язык, наш литературный язык очень хорошо. И вот, но сейчас такие времена настали, что даже дети с малых лет говорят только на русском языке. Им очень трудно учить стихи, я это по себе вижу. Но сегодня, я думаю, будет даже лучше, если даже мы прочтём стихи на родном аварском языке. И я сама тоже их так не читала, раньше вообще не читала. Вот мне вспомнился такой случай. Несколько лет тому назад я смотрела свадьбу наших сельчан в Ростовской области. И там на свадьбе эта русская мать вышла. Она вот в зале читает стихотворение: «Ты, дочь моя, уходишь в дом чужой». А я вот великому стыду, я даже не знала, что это стихи Фазу Гамзатовны. Честно, не знала. Ну, так полюбились эти стихи, что я стала искать автора. И оказалось, что эти стихи нашей Фазу. Вот так бывает. Они известны, чем даже у нас наши поэты, писатели, они, оказывается, что известны они у нас в нашей стране. Я вот маленький отрывок тоже, конечно, прочту про моё родное село, которое сочинила, отрывок из этого стихотворения. Гиничутлъ. Гиничутлъ дун гӀураб росу, дир кочӀол байбихьи, тӀоцебесеб мацӀ, дир тӀинкӀараб магӀу, угьараб хӀухьел, дир релъ, дир гьими, гьуинаб макьу ва макьу кӀочарал халатал сардал. Росу, мун абула гьитӀинаб бугин. ГьитӀинлъи, кӀодолъи сунца борцунеб? Рукъзабазул къадар, къуватаб гьечӀо. Гьел кверзул килщида рикӀкӀине кӀвела, гӀадамазул цӀарал цӀикӀкӀарал гьечӀо, гьел гуртӀил тӀомода тӀад хъван лъугӀила. Амма яхӀги намус, яхӀги сабру, борцани, цӀанани, дур цӀадираби цӀан ина гӀодоре, ракьалде рортун, ишазда гьоркьоб рехсолеб. Уже киназего всем удачи. Этот праздник не обязательно, чтобы все мы были победителем. И так мы победители. Но я желаю вам всем успеха и выступить, читать нашей дорогой Фазу на все ура. Спасибо всем. Запомни, сын мой, как бы ни был длинен твой путь по жизни, до последних дней, через года, во всей судьбе твоей останутся лишь две святых святыни. Их имя — мать и Родина. Они — начало всех начал твоих высоких. И в час праздника, и в час беды жестокой ты перед ними голову склони. В родной стране ты сам в себе уверен, могуч и прочен, жаждой полон жить. Всё, что задумал и свершить намерен, тебе поможет Родина свершить. И начиная путь свой, и итожа успехи и потери, помни, сын, что ничего на свете быть не может страшнее потери этих двух святынь. Фазу ГӀалиева, «ХӀайдарханиде». ГӀагараб хъарахьи зобал гӀодана, МахӀачхъалаялда рахӀат гьелчана, рузман къоялъ радал ахӀи бачӀана, цӀадулав генерал даим къанщана. Бокьуларо нижее гьаб декабрь моцӀ, ХӀайдарие гӀанграз къургъураб доб къо. Къабул гуро рекӀее квачараб хасел, хирияв вацасул рухӀел бачӀараб. Сахлъуларел ругънал, кигӀулареб рагъ, рагъуйищ эбелалъ гьабун букӀараб? Афганистан, Ливан, Чачаназул ракь, дур хӀалбихьизейищ Бичас бижараб? Жакъа бокьилаан, хирияв эмен, ХӀайдарханил гьунар дуда рагӀизе, магӀаруласул цӀар борхатго цӀуне, цӀадулъе арав вас дуда вихьизе. Руччаби гьоркьор ккун гъара гьабулел ягъзиназ васасе къургъи хӀакълъидал, Къуръаналда тӀаде къуларел бабал, нур сорал бералъе бецӀулеб магӀу, дадаян гӀодулел гӀисинал ясал, духъулдулел яцал, къваридго вацал, 20 соналъ духъе форма бегьарай, дур михьир щвеялъул гӀекколеб керен, хӀилла ургъаразе Аллагь ургъила, алжаналъул нуцӀби дуе рагьаяв, хӀасратав эменгун ахираталда, хӀалхьиялда кьижа, хӀалхьи щвечӀеб вац. Аммаха, ХӀайдархан, ниж божуларо, божи-тӀа рекӀкӀалъе мун чучиялда, рикӀкӀадал ракьазда, рагъул нухазда, аскарал куцалев ватила гъалбацӀ. Доб рагъда цебесеб соналъ нижер росулъа чанго вас вачӀун вукӀана Буйнакскиялда бугеб педучилищеги лъугӀизабун мугӀалимзабилъун хӀалтӀизе. Гьезул цояв Закариги вукӀана. КӀудияз бицун дида рагӀулаан меседал гьарулел гӀемерал гӀолохъаби рукӀин. Амма гӀужде яхиндал меседоца кьурса гъоркье кӀанцӀизе кканиги, Закарие гурони батӀиясе инарилан лъазабуна. Цо нухалъ бакъанил гӀужалъ лъадаре унаго, Хадижатица меседуда гъежги тункун абуна: «Лъиданиги йихьичӀила ккун батани, нижеда мун йихьареха». «Щиб дос дур гӀиндеги къулун щурулеб букӀараб?» – ян йилъахъана СагӀадатги. «Вай, ясал, битӀахъе чон хванаха, бечир рокъобе бачӀун батичӀого йортана гьелда хадуб. Вугоха тӀаса гъоркье вачӀине авги. Цояб рахъалде йорчӀун ине хӀетӀе лъолаго, нухги къан цеве чӀана». Гьеб бицунаго, гӀанабазда багӀарлъиги пархун, бералги кунчӀун, тӀад нур чӀарай гӀадин, гьиниялъ кӀутӀби расандулаго, ракьалдаса тӀун йоржун инехъин йигин кколаан меседал. «Сон мун хурисан ячӀунеб мехалъ, дос щиб духъе кьураб?» – ян абуна Хадижатица. «Азали жиб-жиб къое цоцахъе байрахъал гӀадин кагътал хисулел руго. Щиб гӀаги нужеца гьениб хъвалеб?» – ян гьикъана Париханицаги. Цоидасанго Хадижатида гьезухъ гьакӀан хутӀун ялагьун чӀарай дун йихьана. «Ясал, гьаб гӀанкӀул тӀинчӀалъ мугьалцин бищулародай?» «Щиб гьелда бичӀчӀулеб?» – ян кверги хьвагӀун абуна меседоца. БукӀаниги Хадижатица цӀодорлъиги гьабун абуна: «Ма, дир гӀеретӀ босе, цее-цее а, гьеб цӀолей йикӀа». Гьезул лъилниги берцин бихьичӀо дида. Цо къоялъ милъишабазул чӀирчӀириялъги, гъадулел кьагӀазги, кинидаса ричулаго гӀодулел лъимадул гьаркьаз гуро дун йорчӀизаюрай. Цо щибали цӀар лъун бажарулареб, цадахъ гъоркь жубан гӀодулел руччабазул гьаркьазги, бихьиназул хӀатӀазул чвархъиялъги туркӀизаюна дун. «Рагъ, рагъ, рагъ!» – ян рагӀулеб букӀана дида. Анкьазда, моцӀазда жаниб чӀехьана нижер росу. Киналго бихьиналги рагъде ун, жаниса цӀумал роржун арал бусаби гӀадин бегӀукълъана рукъзал. ТӀокӀаб къокъинчӀо ясал лъадариги. Рокьул гӀужда рукӀарал гьел гормендабиги тӀаса рахъун, бецӀаб ракьида гъорлъ харабазда релълъунаан. ТӀокӀай рихьичӀо дида меседул гӀундузда кӀилкӀалги. Гьей хурул бригадирлъун хӀалтӀизе лъугьана. Закарил абуни, тӀоцебесеб рагъул соналъго тӀагӀана хабар. Гьесул эбел халун йикӀана жеги гӀолохъанай чӀужу, хӀалакъай, тӀадаб рикьиналъул гьей ясазда гъорлъ гьезул гӀел бащада йигин кколаан. Киналго руччаби къварилъиялъ чӀинтӀун, щиб гьабилебали лъаларогун ругеб мехалъ, гьей аскӀоеги ячӀун, кинаб букӀаниги махсаро хочӀги гьабун, Гьезул квешалщинал пикраби рахъ-рахъалде рикӀкӀизарулаан. Вай, дир васасе щибдай ккараб, хабарго гьечӀо гьесул, рекӀелъ кьуру буго, ургьиб цӀа бугоян зигардулей гьей лъиданиги рагӀичӀо. Дун гьаюраб къоялъ къулун тӀадегун тӀегьилан абуна дида эбелалъ. Гьеб рагӀи букӀана магӀарул мацӀалъ магӀарул чӀужуялъ чӀухӀун абулеб. Дун якъараб мехалъ, хахе меседан, дие каранзул рахь кьуна эбелалъ. БачӀана дихъе доб рахьдада цадахъ дир умумузул мацӀ, дир магӀарул мацӀ. Дица гьеб мацӀалда бакъул чӀоразде дагьаян ритӀана гьитӀинал кверал. Каранда дунги къан, инсуца дие гьеб мацӀалъ цӀалана цӀодорал харбал. Дие гьеб мацӀалда магӀарулаца мугӀрузул гӀоразул къиса бицана. КъабихӀав Надир-шагь дир умумуца асир гьавураб куц дида рагӀана. Дие гьеб мацӀ кьуна магӀарулаца, магӀарул намуслъун, бечедаб ирслъун. БацӀцӀадабун цӀуне, бечед гьабе гьеб, гьелдалъун ахӀе нуца хӀасратаб кечӀан. Дун гьаюраб къоялъ къулун тӀадегун тӀегьилан абуна дида эбелалъ. Гьеб рагӀи букӀана магӀарул мацӀалъ магӀарул чӀужуялъ чӀухӀун абулеб. Дун якъараб мехалъ, хахе меседан, дие каранзул рахь кьуна эбелалъ. БачӀана дихъе доб рахьдада цадахъ дир умумузул мацӀ, дир магӀарул мацӀ. Дица гьеб мацӀалда бакъул чӀоразде дагьаян ритӀана гьитӀинал кверал. Каранде дунги къан, инсуца дие гьеб мацӀалъ цӀалана цӀодорал харбал. Дие гьеб мацӀалда магӀарулаца мугӀрузул гӀоразул къиса бицана. КъабихӀав Надир-шагь дир умумуца асир гьавураб куц дида рагӀана. Дир мугӀрул халкъалъул намусги цӀунун, цӀадаве кӀанцӀарав гьидалъа Хочбар гьеб мацӀалъ кӀалъана ахираб нухалъ, ханасе чӀегӀераб нагӀанаги кьун. 25 соналъ Дагъистан цӀунун, цӀум гӀадин вагъарав Шамил имамас магӀарул мацӀалда эркенлъийилан ахӀана кьураби кьватӀилел хӀалалъ. Гьеб мацӀалъ цӀа гӀадал кучӀдул ахӀана мугӀрул чӀужуялъе МахӀмуд-гӀашикъас. ГӀанхил Марямица кӀал букъаниги, къотӀун течӀо жиндир гьайбатал бакънал. Фазу Алиева. «Провожая сына в армию». Сегодня собралась у нас родня. Сегодня веет в доме у меня и мужеством, и славой. Сын мой старший, вот кто герой сегодняшнего дня. Мой старший сын. А остальные трое и вправду видят в нём сейчас героя. У нас в семье большое торжество. Мы провожаем в армию его. Андийской буркой молодые плечи ему закутал с гордостью отец. Как воин перед сечей, ну чем неистый горский удалец? И всё же, сын мой, дать тебе хочу наказ мой материнский на прощание. Ты вырос, бурка стала по плечу, но помни наших дедов завещание. Не бурка украшает удальца, отвага возвышает храбреца. Не бурка, не косматая папаха, а сердце жаркое, не знающего страха, звенящее, как боевой клинок. Великая поэтесса Фазу Алиева побывала во всех городах-героях. Она возлагала цветы на множество памятников, как в память о погибших. Так, однажды, когда она возлагала цветы в Чехословакии, на высоте Славен она прочитала имена и особо несколько раз прочитала: Салидат Султанова погибла 4 апреля 1945 года. И тут же, цитирую: «Струны моего сердца вновь начали звенеть, давая высказать всё, что кипело в крови. Фантазия моя взмахнула крыльями, и я перенеслась в мыслях в горы. Здесь и родилась новая поэма «Баллада о юной горянке», что я хочу вам и рассказать. Погибла она у холма крутого. Четвёртый день голубого апреля, на самом исходе войны. От Славен до вражеского рейхстага недолго осталось шагать. От Славен, от синих холмов словацких рукой до победы подать. Весною и кровью пахло над миром. Из туч окликался гром громам орудийным, а лёгкий дождик свинцовым падал дождём. Как жарко мечталось о близком счастье, как ярко пылал рассвет. А было землячке моей кареглазой всего только 20 лет. 2 года с бойцами она делила нелёгкий солдатский путь. Хотела дойти до столицы вражьей, в ворота победы шагнуть. Но не дошла, цветком надломилась, припала к земле лицом. Сестра моя, девушка из медсанбата, подкошенная свинцом. Когда навсегда опускали горянку в весеннюю грудь земли, две девичьих, чёрных, смешных косички в её вещмешке нашли. Сквозь всю войну она пронесла их, сквозь грозных дней ураган, как память о детстве невозвратимом, как маленький свой талисман и как присягу тебе, орлиный, гордый, любимый, неколебимый, родимый край Дагестан. Утренняя молитва. Аллах, своей всесильной властью ты огради мой край и кров от поругания, от напастей, от злобных глаз и языков. Избавь от засухи и града, поля зелёные храня, спаси людей от камнепада, от лютой стали и огня. Храни нас от непонимания друг друга всюду и во всём, и от фальшивого братания, что всем окрест мозги дурманя, мы пониманием зовём. Не дай в наш дом войти такому, подкравшемуся словно тать, кто камень, угрожая дому, привык за пазухой держать. Но коль войти ему случится, ты за него благослови, не с громкой бранью ополчиться, а подарить слова любви. Чтоб от нежданного приёма неловко сделалось ему, и удалился он от дома, уже не страшный никому. Пусть каждый утренней зарёю проснётся с ясной головою на той подушке, полон сил, куда полуночной порою вчера он голову склонил. Пусть в родниках, как слава Божья, не иссякает бирюза, чтоб не были они похожи на выколотые глаза. И пусть под знойным небосводом не обнажают реки дна, чтоб не грозила недородом земля, что влаги лишена. Пусть старцев юность почитает, представив в них себя на миг, и старость юношей прощает, себя увидев молодых. Дун гьанже йихьарал, дун гьанже лъарал, лъаларищ нужеда дир арал иххал? МахӀачхъалаялда дун данде ккарал, цере магӀарухъе щун рукӀинчӀищ нуж? Ничадго мугъзаде гъалалги гьурщун, щив кӀалъаниги багӀарлъунги ун. БотӀрода тӀеренаб хъахӀаб шалги чӀван, дун ячӀунеб мехалъ бер чӀвачӀищ нужер? Радал бакъанида иццухъан уней, дир гӀертӀиниса лъим гьекъон букӀинчӀищ? Магъиклъан кӀущтӀагун ячӀуней, дица цебеккун босулеб гьоло кванайчӀищ? Кидалниги нижер росулъ нужеда росуго ахӀараб бертин батичӀищ? ТӀадагьал мачуял, чергесаб юкка, кьурдизе дуца дун яхъинайичӀищ? Яги кьурдулей дихъ хал гьабун дуца хиялал гьаричӀищ гьаящилан? Хадуб къотӀнов дида дандеги вачӀун, дуда цӀа щибилан гьикъун букӀинчӀищ? Гьанир ясалаца цӀар бицунарин, махсароги абун паркъун инчӀищ дун? Унго хӀикмат гьечӀищ гьаб дуниялалда, дирго арал сонал нахъе ахӀизе? Аваданаб рекӀел, накӀкӀ гьечӀеб гьурмал, рикӀкӀада хутӀарай дунго йихьизе. Лъабабилеб «Б» классалъул цӀалдохъан Аварский Умахан, Фазу ГӀалиева. ГӀумругӀан гӀакъилаб мугӀалим гьечӀо, гӀакъилаз гӀакълу къойил кьола гьелъ, гьелъул щибаб дарсил хӀисабги гьабун, бечелъи ботӀролъи босе лъаразе, нилъеца гьарурал мунагь-гъалатӀал тӀасан гӀур аниги рацӀцӀалъуларо, гьел рацӀцӀад гьарулеб замзамлъун буго, лъикӀлъи гӀадамазе гьабизе кӀвани. Дир хундерил тӀалъи тӀабигӀаталда тӀокӀ борчӀизабулеб щибго жо гьечӀо. Гьелъул мугӀрул щобал щун унел лъарал машгъуллъизабулеб хӀикмат лъаларо. Гьениб цӀолбол кӀкӀалал гъварилъиялде гъугъалил, чӀун унел, чвахиял руго. Гьеб чӀаго гьабизе, чӀалгӀен биххизе ургъунго гӀадамаз гьарурал гӀадал. Гьениб тӀалъалде тӀун щущан арал магьидул маржанал росаби руго. Гьезда гьоркьоб манзил рокьугӀанасеб, бахъараб хвалчадул халалъи гӀанаб. БакьайчӀей цӀада къалеб бухидал, чан нухалъ дун дирго рокъой кьурдарай, гьениб хварахъ гӀодун магӀу рагӀидал, рагъидеги яхъун цадахъ гӀодарай. Учительзаздехун кӀуди гьарив жойсала олюго, положение цо дагь лъикӀун цӀали. Гьаб положение букӀан нижеца составить гьавургури республикалсан бачӀараб. Нилъее гъой витӀизе хӀадуризе чиги къваригӀун нилъедал, цингиги положениялда рекъон возрасталъухъ халайиз ккола, нилъер гьанив вукӀанаха возраст от 14 до 20 лет. Хадуб халайиз ккола цингиги кинаб мацӀалда цӀалулели, Дагъистаналда кинални гурелъидал магӀарал ругел, цингиги республиканский конкурс бугелъидал гьаниб мацӀги букӀан бихьизун. Но жакъа кутакалда тӀан разилъана хӀадурлъун рачӀарал лъималаздаса, баркала лъималазе, баркала учительзазе, нахъе дагьайги лъикӀун хӀадурун рачӀине нужее тавфикъ кьеги, нужее кӀудияб баркала. Нухалъего киналниги гьанир рачӀарал лъимал дица рикӀкӀуна жакъа бергьаралъун. ГьитӀин мехалъ лъазул жо, нилъер ботӀролъ киданиги хутӀула, гъансинилъ гьура гӀадин, ва бокьараб бакӀалда къватӀиб бахъизе лъикӀаб зан, лъикӀаб материал хутӀана нужее жакъа. Нужее кӀудияб баркала гьедин хӀадураралъухъ. Хириял мугӀалимзаби, цӀалдохъаби, тӀаде рачӀарал гьалбал, жакъа нилъеца гьаниб кӀодо гьабулеб буго нилъер районцояй Фазу ГӀалиевалъул асарал цӀалиялъул къецал, тӀоритӀи. Гьеб гуриги нилъеца жеги-жеги гӀемераб гьелъул тадбир гьаризе тӀаде росун руго. Гьанир рачӀарал лъимал дида ккун букӀан жеги гӀемерал рачӀинилан, бажаричӀун батила. Гьанир цӀалараца кутакалда берцинго магӀнаялда цӀалулеб букӀана. Амма кинав жо хӀисабалде босизе кколел ругелъулха гъура, гъолда рекъон гьабизе кканаха нижеца. Гьанир гьоркьор рачине ккола нижеца 18 соналаса тӀадехун бугеб. Амма гьитӀинал рукӀара гьанир жеги лъикӀ цӀалулеги рукӀана гъура гьоркьор. Дие бокьун буго Хунзахъ школалъул цӀалдохъанасеги баркала загьир гьаризе. Гьев кидаго цеве вахъунев вас вуго, гьанив гуреги, баркала, хӀалчӀахъад. Гьедин цинги сахлъиялда таги мун нуклъу гӀахьаллъи гьабизе. Цогияс йикӀан БакьайчӀи школалъулги, гьединго гӀахьаллъуги цӀа берцинго кечӀ йикӀарай, гъоясги, цогидалги. Амма кигӀан кин букӀаниги, щиб хабила гьаниб гӀурус мацӀалдайин абулеги букӀана, букӀаниги гӀемерисеца, цо кӀигояца гурун гӀурусалъги цӀайичӀого магӀарул мацӀалда абунаха. Ну, гъоб гьаниб рикӀкӀинчӀо, ресинчӀо гьанже жакъа хадуб къварагӀани гӀурусалъги лъазабизе ккелаха гъоб. Гьанже дие бокьун буго, нилъер гьоркьор гӀахьаллъарал, бергьенлъи босаралги ясазе, Гьанир васал цӀакъ дагьал руго, нилъер кидаго гӀахьаллъулеха, гӀемерисел ясал руго, жакъа гьебго жо буго, диплом третьей степени, награждается Абдуллаева Хадижат, Танусинская СОШ. Дипломом второй степени награждается Сатарова Аминат, Батлаичинская СОШ. Дипломом первой степени Магомедова Патимат, Лайлукская СОШ. Баркалла, баркалла, хайза, жуда киназдаго сахлъи кьеги Аллагь.